Бисмиллах. Альхамдулиллах, альхамдулиллах. Уассалату уассаламу аля расулиллах. Багъалы, хурметли джамагъат. Аллахны буйругъу бла Дружба элни межгитине Южный Африканский Республиканы имамы, биргесине да дин къарнашыбыз Храчланы Мурат деб бар, сёзчю, абаза джаш. Ол да биргесине как представитель, как переводчик болуб алыб келелле да элге, Дружбагъа. Сора алайда джашла, альхамдулиллах, барыб, къарачай атлы бир малчыкъны алыб келиб, кесиб, юлюшле этиб, аны аллына сыйлы къонакъгъа салгъанча, джауурун къалакъны салалла, баш джартыны салалла. Сора адам ёрге турад да, Ибрахим хаджиге, джаннетли болсун, Аллах кенг рахматы бла къарасын, Ибрахим хаджиге: «Имам, — деди, — сен муну мени аллыма нек салдынг, неди муну магъанасы?» — деб сорду, дейди. Сора алай соргъанда мен алай джууаб бердим, дейди Ибрахим хаджи. Биз сыйлагъан адамыбыз, уллу, джылы абадан адамгъа салабыз муну дегенимде, энтда соргъа боллукъмуду деб сорду, дейди, ол адам. Сор, сор, мен да билгенимча сеннге джууаб къайтарырма, деб айтдым мен, дейди Ибрахим хаджи. Сора ол 18 соруу сорду, мен да билимиме, къарыуума кёре джууаб бергенимде, сора алай айтды. Ол кеси пакистанец эди. Ол Южный Африканы имамы. «Эй, къарачайлыла, — деб айтды, дейди. — Мухаммад файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва саллам, биз умметин тутханлыкъгъа, — деб айтды, дейди. — Бу сизни къаныгъызда барды», — деб айтды, дейди, ол адам, дейди. Сора аны бла экинчи кюнмю, ол кюнмю болад, экибиз джолгъа чыгъабыз, дейди. Джолгъа чыкъгъан эдик да, мен онг джанындан ётеме да, бери сол джанына сюелеме да, муну онг джаныма алама, дейди. Ол адам тохтагъан да этиб, мени бетиме былай джити къарады да, «Сен алай нек этдинг?» — деб сорду, дейди. Да биз кесибизден уллуну сыйлагъанны онг джанына джюрютебиз дегенимде, ол адам джылагъан да этиб, дейди, къычырыкъ этиб, джылагъан да этиб, бетимден уппа этди, деб айтды, дейди. Сора аны бла кетеди, ашырабыз, кетеди, дейди. Сора джуманы бардыра тургъанлайыма, дейди, бир ыйыкъдан акъырынчыкъ келиб, энди кесигиз кёрюрсюз, ол уллу къралны имамыды. Акъырынчыкъ келиб, шыпсыз олтуруб къалды, дейди, алай межгитде. Сора андан олтуруб къалды, дейди. Джума бошалгъандан сора Ибрахим хаджи ашхам намазгъа джамагъатны джый деб айтды, дейди. Сора былайгъа джашлагъа айтдырдыкъ, телефонла, Аллахны игилигинден, черкеси, абазасы, дагестаны, чечени, межгит толу бир адам джыйылады, дейди. Сора бу переводчик бла миллетибизге, альхамдулиллах, махтау бериб башлайды, дейди. Сора мен уялама, дейди, анга айтдырама, дейди. Былайда башха миллетле да барла. Алагъа да бир джукъ айт, бизге неме этиб турма дегенимде, мен алагъа аман айтмайма да, мен кёргеними айтама деб, ол адам алай айтды, дейди. Аны бла кете башлагъанда алай айтды, дейди, Ибрахим хаджи, шо тилек этсегиз, дуа этсегиз, бизни тилегигизде, дуада эсгере туругъуз деб айтды, дейди. Алай айтханымда, къайдам, энди биз былай уллу билимибиз да джокъ дегенимде, Аллах айтса, иншаллах, сизни тилегигиз къабыл болур деб, ол адам ма алай бир сый бериб, элге, джамагъатха, миллетге алай кетген эди. Ма кесибиз кёрген зат, ма элде керти хапар, болгъан хапар ма буду да, альхамдулиллах, махтау Аллахха болсун. Ол иги шартланы, ол иги адетлени тутаргъа бизге да, бизден туугъанлагъа да, туудукълагъа да Аллах ол насыбны Аллах берсин. Амин.